Hati-hati lah. Kalau mengatakan urang kawin kada bepadah tu selingkuh, berapa banyak aulia tu kawin kada bepadah? Sedikit kita membahas had lah. Kalaunya hukum agama ini tegak. Kalau orang bezina, bezina itu ada dua kemungkinan, bisa inya muhson, bisa ghairu muhson. Yang muhson itu adalah orang yang bezina. Lah, orang yang bezina tetapi inya sudah kawin, beselingkuh, sudah kawin, sekalinya bezina, hukumannya rajam. Titik. Munnya sudah kawin, bezina, rajam sampai mati. Rajam itu bukan dengan batu halus nang kaya keleker, kada jua nang ganal nang kaya bola, nang sedang-sedang. Tanam inya di perempatan jalan umpama, separuh awaknya lempari pakai batu dari segala penjuru sampai mati. Itu rajam. Menjarai orang supaya orang jangan wani. Kalau dasar terjadi, sawan orangnya. Sawan bepikir orang. Amun bebaya ketangkapan dikawinakan, berketuju orang. Dikawinakan. Itu gratis, kada salang bemahar-mahar ya kalau. Apalagi mun dasar niatnya kada baik, bahasa seminggu tinggalkannya. Seminggu tinggalkannya. Itu namanya kumbang durjana. Yang kerjanya hanya mencari mawar yang merah dan merona. Tuh bahari kayak itu di koran-koran Sapos tuh lah. Kesian ja pang bahari. Bila sudah ngaran mawar melati, bah, bilang korban-korban di Sapos aja terus kesian. Bahari itu, bahari. Ini kada pang. Ya, bahari bila anu, sebut saja namanya bunga aja. Bila sudah bunga tuh kesian aja pang jadi korban terus di Sapos tuh. Lalu kemudian bila inya kada muhson, Bang, kada muhson tuh bujang. Nah, bujang. Bujang bezina dicambuk 100 kali. Cambuk 100 kali itu mun hidup. Mun hidup dicambuk 100 kali itu. Cambuk 100 kali di tempat yang sama, kadakah belepuh kulit. Bisa mati jua orang salah-salah. Ini bukan cambuk kayak di Aceh nang cuma lima kali, 10 kali, 100 kali. Bisa pendarahan salah-salah 100 kali cambuk. Bisa mati ya ujung-ujungnya. Kalaupun inya kada mati, maka inya kemudian diasingkan. Kirim ke mana misalnya? Ke ujung mana? Di anu sana, di daerah unjutan bumi sama sekali, di mana pehujungan bumi. Mencuri, Bang. Kalau mencuri, tangan kanan ditatak. Bilanya masih jua mencuri, yang kedua, batis kiri. Bila masih mencuri, yang ketiga, tangan kiri. Bila masih mencuri, yang keempat, batis kanan. Masih cuntan jua, uma, hilang tangan kadada, keduanya batis kadada, kayak apa bisa cuntan jua masih? Terus ada jiwanya berarti. Tuh rohnya jadi dicabut. Jadi nang ditatak itu tangan sampai ke sini. Tangan kanan, batis kiri sampai ke mata kaki. Kemudian urang nang minum minuman keras, mabuk. Tapi biar kada mabuk, meminum minuman keras kada harus mabuk lah. 40 kali dicambuk. 40 kali cambuk. Qadzaf. Nah, ini sebuting pulang qadzaf. Ini hati-hati qadzaf. Qadzaf itu menuduh orang bezina. Ini maaf bebinian lah, bukan membela Guru Hanif. Nah. Bebinian dangari. Cemburu tuh cemburu aja kada papa, wajar cemburu itu adalah salah satu riak-riak dalam rumah tangga tuh biasa. Biasa tuh cemburu. Cuma muntung jangan sembarangan. Tuh selingkuh tuh ya. Selingkuh tuh apa gerang artinya dulu? Sekalinya orang kawin. Sekarang definisi selingkuh itu apa sih? Apa selingkuh itu apa artinya? Arti selingkuh itu apa? Ramli, Wandi. Apa definisi selingkuh? Hah? Apa, Wandi? Jangan jihing-jihing aja kam. Apa, Ndi? Apa selingkuh? Apa selingkuh? Definisi selingkuh apa? Tersalah-salah bahaya loh. Selingkuh itu inya memiliki ikatan perkawinan lalu berhubungan dengan perempuan yang haram, bezina itu kalau maksudnya kalau itu arti selingkuh itu kalau. Lalu kalimat selingkuh itu konotasinya kada bagus sekarang. Nah, yang jadi penyakit ini begini. Ada lelaki kawin lawan bebinian lain. Kada beizin lawan bininya yang pertama, dipadahkan selingkuh jua itu. Teganya jar bininya diselingkuhi. Padahalnya kawin di situ. Kalau hanya sarik, sarik. Cuma menyebut selingkuh, jangan. Karena definisi selingkuh itu lain itu. Hati-hati lah. Kalau mengatakan urang kawin kada bepadah tu selingkuh, berapa banyak aulia tu kawin kada bepadah? Loh, karena bepadah lawan bini itu bukan syarat dalam menikah. Tampar nih. Jadi kawin itu, kawin kedua tuh, ini bukan mendorong tuh kawin lah, kada. Cuma maksudnya ini kita bicarakan hukum. Di dalam fikih wajiblah bepadah lawan bini pertama. Wajib lah. Kada wajib. Kada wajib beizin. Karena kalau beizin pasti kada diizinkan Nabi saya. Itu. Ini curhat jua paling itu lah. Kada diizinkan. Loh. Emangnya para ambia-ambia bahari bila handak kawin beizin lawan bini pertama, bini terdahulu? Kada, karena memang syariat Allah kada mengatur itu, kada harus beizin. Bilanya kada beizin sah-sah aja. Inya di sini misalnya, karena tulak ke misalnya tugas di Taiwan, begawi situ di Taiwan misalnya, jadi balakar di Taiwan misalnya, relawan di Taiwan sana. Lalu jauh dari bini bertahun-tahun, kawin di situ, bini di sini kada tahu. Sah lah, sah dalam agama tuh sah. Cuma masalah kena itu ribut rumah tangga tuh ribut rumah tangga. Cuma jangan menyerempet-nyerempet, bahasanya kada bagus. Beselingkuh. Nah, kalimat selingkuh ada tunggui dulu. Selingkuh itu kalau maknanya berzina oke, tapi kalau maknanya kawin tanpa izin bini pertama jangan dulu terburu-buru karena bahaya. Lalu disambat tuh selingkuh. Wih, berarti menyambati orang bezina lah. Nah, kalau kita termasuk nih sekarang nih gosip bahaya jua. Gosip itu tuh tahu lah jar si anu tuh semalam tuh selingkuh. Umpat jua nyebarkan gosip tuh. Itu qadzaf ngarannya, menuduh orang berzina. Pelakunya itu dicambuk 80 kali dan pandirnya kada dipakai selamanya. Kesaksiannya ditolak selama-lamanya. Jadi hati-hati itu lelakian bebinian sama. Bebinian, amun memang bebinian ni kada handak dimadu, mudahan ai kada dimadu. Mun bebinian handak lakinya beisi bini seikung pian aja, mudahan hajat pian kabul. Cemburu boleh, cuma muntung tetap harus dijaga meskipun cemburu. Jangan mengucapkan kalimat-kalimat yang kada bagus. Kaitu jua kita lelaki sarik. Maka ketika kita marah, jaga jua muntung. Jangan mengucapkan kalimat-kalimat yang kada baik. Lah, karena salah satu bentuk amal yang paling besar pahala adalah mampu menjaga lisan ketika marah. Lisan ini, Haji Fuad ai, paling ngalih dijaga bila sarik. Sikap ni paling sulit dikontrol bila sarik. Bila ada urang mampu mengontrol sikap dan lisannya ketika sarik, itu termasuk ketaatan, kebaktian, kebaikan yang paling besar pahalanya di sisi Allah Ta'ala. Min afdalil bir itulah, daripada bakti, ketaatan, kebaikan yang paling besar pahala, menjaga lisan untuk tetap bisa dikontrol meskipun dalam keadaan murka. Kalau sudah murka tuh muntung lalu jangan sana kemari. Nya bisa tahan, hebat urang tuh bisa. Ini bebinian jangan sarik dibahas ini. Bukan, jangan salah paham maksud kita mengartikan selingkuh tuh hati-hati. Jadi yang dimaksud selingkuh adalah menjalani hubungan dengan cara yang haram, itu intinya selingkuh. Mun halal kada selingkuh.